Bore da i chi, a chroeso unwaith eto i'r Oedfa Ddigidol. Ni'n gwybod bod sawl eglwys bellach yn y broses o ddychwelyd i addoli yn y capel. Ac wrth feddwl am hynny, cawn yn atgoffa stori fawr y Beibl am bobl Israel y dychwelyd i Jerusalem yn dilyn y geithglyd, cyfnod o gaethiwed a gawson nhw'n Babylon. Y proffwyd Eseia yw un o'r rhai amlwg yn y stori yma. Arbennig felly ym menodau ail hanner llyfr Eseia. Yno, mae ef yn edrych ymlaen ac yn mynd yn ôl, ac yn galw'r y bobl i baratoi eu hunan ar ei gyfer. Mae'n defnyddio cyfres o ddelweddau geiriol pwerus llawn dychymyg mwyn eu hysbrydoli a'i llenwi â gobaith. Dyma ran o'r alwad honno o ddiwedd pennod 65, nefoedd newydd a deiar newydd. Anghofir y trialon gynt ac fe'i cuddi'r o'm golwg. Rwy fi'n creu nefoedd newydd a deiar newydd. Ni chofir y pethau gynt na meddwl amdanynt. Byddwch lawen, gorfoleddwch yn ddi-baid am fy mod i yn creu Jerusalem yn orfoledd a'i phobl yn llawenydd. Gorfoleddaf yn Jerusalem llawen ychaf yn fy mhobl. Ni chlywir yn ddimwyach na sŵn wylofain na chri trallod. Ni bydd yno byth eto blentyn yn dihoeni, na henwr heb gyflawni nifer ei flynyddoedd. Llanc fydd yr un sy'n marw'n ganmlwydd, a dilornir y sawl nad yw'n cyrraedd ei gant. Byddant yn adeiladu tai ac yn byw ynddynt, yn plannu gwynllanoedd ac yn bwytau ffrwyth. Ni fydd neb yn adeiladu i arall gyfaneddu, ac yn plannu ac arall yn bwyta. Bydd fy mhobl yn byw cyhyd a choeden, am hetholedig yn llwyr fwynhau gwaith ei dwylo. Ni fyddant yn llafurion ofer nac yn magu plant i drallod, cenhedlaeth a fedithiwyd gan yr arglwydd ydynt, hwy a'i hepil hefyd. Byddaf yn ei hateb cyn iddynt alw, ac yn gwrando wrth iddynt lefaru. Bydd y blaidd ar oen yn cyd bori, a'r llew yn bwyta gwair fel ich, a llwch bydd bwyd y sarf. Ni wnant ddrwg na difrod yn fy holl fynydd sanctaidd, medd yr arglwydd. O ddarllen geiriau Eseia yn y penodau sy'n cloi i broffwydoliaeth, gwelwn themau arbennig yn gweu trwy ei neges am fynd yn ôl. Yr alwad i sicrhau cyfiawnder, y pwysigrwydd o adeiladu cymuned sydd yn olau ac yn genhadol. Ac fel y clywsom yn y darlleniad, mae'r dychweliad yn golygu dechrau newydd. Mae'n mynd yn ôl maen nhw, mae Eseia am ei atgoffa nhw nad ydyn nhw i feddwl eu bod nhw'n mynd yn ôl i'r hyn oedd yn bod o'r blaen. Nid mynd yn ôl i'r hen ffyrdd, nid mynd yn ôl i wneud pethau fel roedden nhw wedi arfer i gwneud nhw. Fwy nag unwaith mae Eseia'n pwysleisio bod Duw yn gwneud rhywbeth newydd, ac mae am i'w bobl ymuno gyda fe yn y gwaith. Nawr, rwy'n credu'n bod ni gyd yn sylweddoli bellach na all bywyd byth a bod yr un peth yn dilyn Covid-19. Gallwn ni ddim mynd yn ôl i fel y gyroedd hi. Mae'n rhaid i bethau newid. Yn gynnar iawn yn ystod y lockdown, gofynnir y cwestiwn, beth sydd angen newid yn dilyn Covid-19? A'r ateb aroddwyd oedd popeth. Mae'n rhaid i bethau newid mewn perthynas â'n ffordd o ddew, mewn perthynas â phobl eraill, ac yn sicr mewn perthynas â'r greadigaeth. Mae yna gyfrifoldeb arno ni i wneud yn siŵr yn bod ni'n dysgu'r gwersi ac yn byw a gweithredu yn fwy cyfrifol, yn fwy ystyriol, ac yn fwy ymwybodol o ganlyniadau y ffordd farus sy'n annol ffwrdd â hi yr ydyn wedi mynd i arfer ag e. Yn ystod y lockdown, cawsom y cyfle i ystyried beth sy'n bwysig i ni yn bywydau personol. O wneud hynny, mae'n debyg ein bod wedi gweld fod yna bethau rydyn ni efallai wedi rhoi gormod o bwysigrwydd iddyn nhw, a hynny ar draul pethau eraill, daethom i sylweddoli sy'n wirioneddol bwysig. Fe fi'n rhaid i ni ddysgu blaenoriaethu a dysgu symleiddio'n bywyd i raddau helaeth. Nawr, does ond gobeithio bod ni'n agored i wneud yr un peth mewn perthynas a'n ffydd ni ac mewn perthynas ar eglwys.
Mae angen i ni ofyn o ddifri beth sy'n bwysig yn fydd ni. Beth ddylid dal gafel ynddo a beth sydd angen cael gwared ohono. Beth rydyn ni'n credu a pham a beth mae hynny'n golygu yn ymarferol. Ac yn sicr, mae angen i ni ddefnyddio ein dychymyg a'n doniau fel teulu'r ffydd Gristnogol yng Nghymru i feddwl beth yw eglwys a beth ddylai eglwys fod yng Nghymru'r 11 ganrif. Achos os nad i ni'n barod i wneud hynny, sut allwn ni fod yn addas i weithio gyda Duw i greu'r nef newydd a'r ddeiar newydd mae ef yn diheu i'w weld. Weddion, arglwydd ein Duw, llawenhawn gyda'r eglwysi hynny sy'n teimlo'n ddiogel i ddychwelyd i'w heilwyddydd ysbrydol. Bydded iddynt fwynhau dy bresenoldeb a thfendith di arnynt. Eto gwyddom na fydd yr un teulu yn gyflawn, a chofion yn arbennig am yn chwiorydd a'n brodyr sy'n teimlo'n allent ddychwelyd eto. Prysered y dydd yn gallu rhoi croesawu yn ôl, a bydd y teulu cyfan gyda'i gilydd unwaith yn rhagor. Cyflwynion ni ti'r eglwysi hynny sydd wedi penderfynu peidio dychwelyd eto. Llwyddau ymdrechion i sicrhau cynaliaeth ysbrydol, a chymdeithas a chymorth ymarferol i'w gilydd. Meddyliwn yn arbennig hefyd am yr eglwysi fydd yn echalu'n anodd os nad yn amhosibl i gario ymlaen. Dilyn y misoedd i fod ar gau. Bydd yn agos atynt yn ei poen meddwl a'i penderfyniadau anodd, a nertha ni a'i cyd-eglwysi i'w cynorthwyo. Dduw cariad, wyt ti wedi adeiladu dy eglwys corff Crist yn feini bywiol. Wrth i ni ddod yn ôl, helpa ni gofio mae dy ddymuniad i mynd i fod yn eglwys i ti ym mhob man. Una ni yn dy fab, ar ôl rym dy ysbryd ynom,
i fod yn bobl i ti o fewn yn cymdeithas. Byddai'r ysbryd yn helpu ni ddarganfod ffyrdd newydd o fod yn bobl i ti heddiw, a gweithio allan sut y gallwn dy wasanaethu yn yr oes bresennol hon. Byddai'r ysbryd yn helpu i rannu dy gariad gyda phawb, yn arbennig gyda phob un sydd mewn angen. Weddion am faethineb a gweledigaeth, Fy ni geisio deall sut i fod yn eglwys fyw a pherthnasol i tir dyfodol, a'n rannu yn dyfwriad i sicrhau y newydd. A ble bynnag yr ydym, helpa ni gerdded yn aderus yn doleuni, i adlewyrchu dogoniant bob amser, a rhannu dy gariad, rhydd yn llawen, yn enw Iesu. Amen.